Яқты үділіп, көкке бақтым, яқты нұрдар енмәні. Ерге бақтым, ер қаранғы көз сәскелер көрмәні. Шында менен күлді үндіз, күлді ай көктен қарап. Не ғазаплайдар мені, ұнғызды ән көктен қабап. Орғылып қайнап сыға көкірек төмден отлығам. Көкірегім әсән сәлләр миллион зәһәрлі оқмынан. Енді ай бекірләніп, кірпік тақақмай күлмі әлі. Кел, түш орыныма. Шунда танырһың дөньяны. Дәрістерімді матлық қылып, өй башқа әлінінде іштерімен мажғыл өткермәксі болған, дүрт айым ялдетіп кіне қалды. Мен қап деп ауыз астымда қалдым. Енді қайтырғала көп қалманы. Мен тілегенсе болға, сентябрдың 20-нен қалмай кетем ала қоша. Ғали әлі 15-сі сентябрда емтихан. 22-нде дәрістер башланы сақшуға көрі ашығам. Ашығам. Өт тілегімсе болға қайтырға 16 күн, таң ата 15 күн, яғни яртығына ай қалды енді. 15 күнден оң тағы күндерді бар, әмі Дусанбай ауылында мен болмам. Қадақтар мұлабыт фәлән ені түген ені деп өлешіп ұлтырдар, әмі 15 күнден оң мен болмам. Газеталар адына айын келіп тұрыр, ләкен оларды төуәлі қосы болмаз. Сөнке ұлсақта мен болмам. Ана, әрі қарай баба, балалар, бәрімізді жазамыз. Сәлемә келді, ұт сәлемә, неге кешіктің? Анам маған дәрістер үшін ақшам жоқ деді де, мұна түрт картопты шешге жеберді. Тұныш балалар, анам дұрыс істеген, мені көптен бері картоп жегенім жоқ. Қазір мен әрбір картоп үшін дұға оқымын, Алла бізді істі дейді, сізге ақша жібереді. Рахмет апай, жіберген сен төрт картопты, тәрбиелеп өсіре көрт төрт балаңды, батыр олдар, сұлы қыздар үскенін соң, таң қалдырсын айналаны, көп адамды. Жүр мере. Керек емес. Жүр. Керек емес дедімемес. Мен саған қазір сұвағанды беремін. Қайтарып беремін ғой. Алма сұвағанды. Мә? Кеуін жерледі де, қарыз туралы мүлде ұмытты. Есіңде болсын. Мен қарызды мүлде кешірмеймін. Есіңде болсын. Кечей жолдан. Сізге қарызыңызға келдіңіз бе? Жағдайымды көріп тұрсыз ғой. Йоқ-йоқ, қайнар жан апа, мен бұлақтар үшін рахматымды білдіруге келдім. Кешірім өтінем, ұстаз. Басқа еш нәрсем жоқ. Күйім темір жолда стрелочник болып қызмет жасаған былтыр қайтыс болды. Соны жерлеу үшін қарызға ақша алған едім. Оның үстіне Сәлима оқимын деп қоймайды. Алығыз, Сәлимаға оқырға керек, ол ұтқыр құдықай. Жоқ-жоқ, нағылғаныңыз бұл садақа ғой. Жоқ болмайды. Айнар жан апа, менің атайым да мұлла. Баласақтан етілейім, әгерде оға садақа келтірхәлер ол бар ұшыны фақирлікті еші өсірге таратты, етімдерге әм, яңғыздарға. Алла шылай кішілер аша ярдам ебәрі, амулла оның ярдамсы бұларға тейеш. Шапқатлы көрәтірге рұқсат етекіз. Әй, шайық, уян кемін, уян кемін. Көзіңді уянмаған уям тимен. Көшігіп тауық көгі көп мұңайма. Шүкір ит хаулығыңа. Уйлан тимен. Құрқма. Ит үрхәлі. Ерің ерла. Иттерден құрқа тұрған қуян тимен. Уйланып, дәфтеріңе ердар язда. Шыларды ұқып-ұқып еуан тимен. Ердарың арқағында кетіп қалыр. Бір уақыт көңіліңдегі сыван тимен. Бүгін де надан болып қалғаң да ғой. Құдайға кетілмәген тубан тимен. Еңәлі яқты заман келіп етер, әгер де ярлықаға құдаң кемін. Түбәңден құдай құшға көтәрілер, қаплаған ендудыңды тұман кемін. Әссәләмә ғалайкум.
Уағалейкум ассалам. Бұна Шура журналының яңы номерін алды. Шайықзаданың шиғырдарын оқып қуанабы. Уақыт газетіңда ла мандалинаға дүния көрген бүгін. Шулай ма? Шайықзада ол бек талантлы. Ол башқа шағырдарға хейс та оқшамаған. Сатиры хәм юмор өлкәһендә уға итерлік кеше юқ, хәм... Тамам емәғәт, уақыт. Килсе моңлансы өді бір, мен дә тыңлап моңланайым. Хин менің янсердәшім, ян моңдашың, мандалин. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. Рахмани рахим. Малики яумиддин. Ияка нахуду ва ияка настагин. Ихдина сиратал мустаким. Сиратал ладзина ангъамта алейхим. Гайрил магдуби алейхим ва ладдалин. Амин. Хурматли шагирдтар. Биз бугун Галия мәдрәсәһен тамамлаусылар менән хушлашабыз. Рәсәй мәдрәсәләре арасында Галия дөньяви белем бирү буенча төгәлләктәрдән Галия биргән гылым һезнең киләчәк тормышыгызда зур ярдәм булыр. Мәҗит әфәнде, рәхим итегез. Рәхмәт. Бүгін ысынлап та бұр вақиға. Хыз ғилім Мәккәһі ғәлияны тамамлап, ойзалы тұрмышқа аяқ батағы. Бізің мәдрәсә өзінің 10 йыллығын белделәй. Біз өзіңі білейді тұрмыштар мінен қаршылайбыз. Бұна, яш шағыр Бабичтың ғына матбуғатта тектерген шығырдары дүния көріп үлгірді. Шайықсада, бәлкі бізге өзіңдің шығырыңды құп ешіттірір? Әлмисақтан хин шағырхын деп, Құдайдың әмірі бар. Әміріңе айттың хилаф, мәлғүн мүхиттің ябірі бар. Көп мі мәлғүндәр мұрғын түртхәлі көңілің қақшамаз, сүнкі көңіліңдің тәрендәрге оданған тамыры бар. Хисті ұфтан ба, көңілхіз болды деп ғұмірің башы, алда ғұміріңдің мүзейен, аллы күллі ақыры бар. Айда, күрге! Бұннави, әйттім дәйінді, әйді тезірек! Бүгін бұнда қаланың бөті ештәрі ейіласа, ойындар бұла! Сіз не әштеп тұрағың? Дақтан, матурлық кесе! О, қаралы, қаралы! Ғабдулла Кәрім! Әдігіне, кем ол? Ғилләш Казанский! Сәйфи! О, Әйді бұнда мені? Бұнда, бұнда. Әйдегіз мен әйді қыздар бінен танышқан. Қалмады. Таныш болығын. Емеле. Сабирьян. Қайырнас. Сүмбіл. Қасим. Оңында ойын бара. Бабичта келген. Ол фант ойнында отылған да, бұға қадыр әр бір қызға шығыр ойлап сығары керек. Әйдегіз сонда барай. Әйді. Кәтірек. Зейнеп тұташ қара сәсін майлап тұра. Бұл-бұл көк сәске тұтып хайрап тұра. Ярты ай көк маңлайының керәгендә сәс бүртіктәр толқынланып байнап тұра. Hello. Hello, Бике. Hello, тұташ қыз сұлтаны. Ауылдың зәмзәм, ернің кәусәр, тішің кәухәр. Шиғырдарын билей башлаға матура, я? Өт вулканы. Мәжіт әфенді, біз спектакльді башламай тұрабын. Официант ролін ойнаған артист келмәді. Не ішлерге білмейбіз. Ғабдулла әфенді ярай. Біздің Шайықзада есімлі шәкірті біз бар. Бәлкі ол ярдам етер. Ана қыздар әргенде тұра. Бабич мәдрәсәле театр ұйыштырып. Тұташтар, спектакльге билеттер бар. Кім біздің бар? Қайда мен алып барағыз? Енді спектакль. Ассаламу алейкум. Ғабдулла. Пьеса? Костюм? Алмағыз. Пудра! Кем бұл? Мәжіт әфенді тәқдімім бойынса, яңа актерді?
Менің маңлай кең да тар да түгіл ортасы. Бізді халық маңлай тардың құлқыл атары болады, бұға қарағанда менің құлқым ортасы терге арай. Тілім зұр ялпақ, хүйлерге ерінмей тұрған тіл, исерленіп кіші күлдіргелі қолынан келе тұрған тіл. Менің тіл ғайет тұпас, өн әзі қатсы тіне. Оңға табын шымарға, төтелерге үйренді. Хайлі, мәкір, тәдбірді аз-азлап біле башланы. Сестерім хұры, үсті неге бұмала көк тұзып тұрудан башқа әші үйоқ. Құлақтарым, икәу, хау сәләмәт, қай бір қазақ қалқан құлақ мұла тей. Ауызым бәлекей ауыз түгіл. Бәбей! Мейлі сәқін ортында әрі әбірейм, дирек! Өзер ятланым ма? Әй, текс! Официант! Сақырдығыз ма? Ашарға беріп ташлашы. Ашарға? Қазір! Қазір, бар әнді бұлдырабыз. Мұлам? Құжа береге, құшманы. Құжа береге, құшманы. Қойдыңыз. Қанымдарқым, әфенділер, антырақ тегіліңізді. Моторлы конкурсында ең көп талант жиған кеші, менден бүгінгі концертін алып барышы Ғиләш Казанскийден мәксіз бүлләк олашақ құрметті дұслар. Әсәйім хем бұл шығырдарды, оң яшыңда ялғанғың ке? Ие, мен хатта түндәрін ұқыным. Хәм ай меңе, ұққыл ауқы тені, мен хеңе яқтыртырмын тені. Әхін яңғыр яудыра алағың ба? Әйгі, сақыр әлі. Яу яңғыр, яу яу яңғыр, бізге келіп ау яңғыр. Хем бізді ризі қандыр, ризі ғыбыз ит. Ұлым, атайың сәй сәрге сақыра. Барғыл әлік кесе. Атай, Тройске әшке барам несі қарайың? Тағылы, Қармаққа, Әрімбурға мәхүнт мәржіне әшке сақыра. Әлі өфіға ғына кері барғала қойырға мекен? Шайықзада олым, қайтырғала әлгірменің тағылы өфі деп ауыза сағым. Үлді әрбектің ұсты өгіл бітәлі олым. Янымдан ескінілі ебәрмәсінім дәбет. Ескен елді тұқтатып оламын әй. Өзен білі әңдір. Менән Әтиха. Қайтып мен әйтем, қайғылай ақшы шіләнің әлі ұлым. Еңе сон айтмәксімін. Ден әхілдәріне бей қаты бәріләхің. Сөн шәләй қақында анонимелер хүйліп ташлағанғың. Өзіңе дұшмандар яхың. Атай, мен ден әхілдәріне қаршы туғылмін. Мен Алла есімімінен кішілерді алдаусыларға қаршымын. Дейір. Бұрандарды бұранлатып туған балам бейді. Туыр сағатын құққыз, отайын кіндіг әбейін әйбірді. Келіп енгәсті, бала бұранлап туа.
Ғүмірілі бұранлы болмаға екен көңіліме шым қалды. Кіндігінде қырық қас, ұлын күлдәк менен толды. Тұлымын хақла. Егіт құрын өйінгес бүді өйті бөрттір дейді. Ұлым. Бұны. Ал. Бисмиллахи рахмани рахим. Ауызды білейім нашу. Таң әріш. Фәрштелер елдіш бұғынау. Барығылы яқшы боласы, қысай. Бала сақтағы көп, керлал. Емеля, әйдем менің мұнан редакцияға. Тұрмыш газеті ғана. Онда нешілейін? Зыгер Қадиреға үмішім бар. Қаумағыз, рұқсат етегіз. Мен әдің газетаға яңғы шығырымды алып келдім. Рахим етегіз. Озығыз. Алдан оқ әтіп қоям. Шығырымдан екі өден сәлігім бар. Бірсіне ол яңы идея үнәлшімнен ядылған. Икінсінен ол саф башқұрт тілінде. Тыңлайым. Юрген сақта башқұрт тұғайдарын яны мәлілағы дейілкіні. Ишеткенде мұңлық құрайдарын юрегіме мұңдар бүркілі. Таударына мен хәм қырда юрхәм балқы яннәт нұры Гүлістан. Мүткен башқұрт ауылын келіп көрхәм. Аңқы хәсірет, үлім, Гүрістан. Гүрістанда ғамілі ауылдарда қыбырлаша янлі мәйттер. Янлі мәйттердің ғамен көйләп, илап аға хақмар, яйықтар янып, көйі бағырым. Мен бұл шығырығыны өзін әйткен сәйір еқларың алып ташласаң бастырам. Бұлай юқ. Кір. Рахмат. Сен юқны сүйләп еріме. Демократия милләт алар. Мусульман қануннары үшін ұят чи тәйбірлер? Әгер де әді өдегізді қақ мусульман деп анайығды екен, тәу сиратта халық тұрғанда ойларға тегешігіз. Барда Құдай құдіретінде. Келер бір күн, Ресейді әр милет өз тілінде өйлешір, өз тілінде ежат етір. Шул күндер келеріне мен ұшанам. Әмінде сәхнеге сұққан, сонда шығырым бұл Шығызғыда сәлем! О, ауымы қайырынас. Қалдарың несек? Қалдарымды қалай оқ, үш әділейім. Редакцияларға барып қарыға айны еңе? Барып қараны менді. Шынан? Шынан. Йоқлатта бұл өфі, күндіре бұл өфі. Үрігіне әдемдерді уақландырып, уақлыққа күндіре бұл өфі. Башланған көп бірсенген еш жоқ. Сиректер шыңғыр-шаңғыр, стакандар сылтыр-сылтыр, ауыздар болдыр-болдыр, тілдер лывыр-лывыр. Үфі емеш, ғалияғы бар, ғосманияғы бар емеш, шыл мәдреселер мәктептерген әдірек яқтыртайынды үфіні. Әгер олар болмаға, бүтілі қарайып, қаранғыланы бүтірені. Үфі, уақытты, ғұмірді, фарсатты, зәменді, тек бұшқа кесер әлер. Бұныға, кем тағын? Мен хіңе әйттім мә? Сейт кішіні күрітіп үріме деп, әйттім мә? Әйттігіз, әйттігіз. Шынан?
Мәрзім апай, бұл менің достым Бабич. Уақытлы сайшап тұрға фатер әділейіні. Бек яқшы егіт ол, индір әкселі. Әтулерлік, рәті бар мағын? Бар, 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 бар. Менде әтулеу алдан, өдің білігін. Бұнан ғана білемінді, Мәрзім апай. Бұна, тәуге күндер үсін. Менде тәртіп қаты. Кәресінді көп яндырмасқа. Қасқырып хилешмәткә. Мен ертә ятам. Туғыздан хуңға қалып қайтаң. Өйге индірмәйем. Бақсаға иніп ерігі болма. Менің онда әр бір алмам істәплі. Аңлашылды ма? Аңлашылды. Бар, ана-анау караватта ұйықлап ерірхім. Хатара вікей. Хәтердің арияғы. Ен бұнда несіке шығыңдырай? Ешейм енді, башыма түш көз. Ярай, сыдарымыз. Ертенсек мәдірсеге барғайым. Қараул сір Шакир Абзай ағиделге бүрәнілер алып келген әрті. Ертегі ашында барып, бүрәні қарауларға орылашып қарайым әлі. Дәфтерімді кін алғам, шыл еткен. Дәфтерің неме қал? Әй, ұлдар, ұл несек? Тұқ түгіл ме? Кімге халау? Кімге йоқ? Әдіңе? Халау сақтар өттейінді ол, туғаным. Әй, қайда болды ол күнкі? Бізі шәп тұрудар бар ені. Үрдің артында яланда әйттірудар бар ені әйттір әтұрғас. Қынаудар, түш түшудар бар ені. Үйге қайтқас, арқаларды ұшқышудар бар ені. Қай ғұмірдар, өтті кетті. Қайда кетті ол заман? Әй, егер, іштәғің мі? Әйді тағын бірейніме хейләлі. Тұқта енді тұқта. Қорәлі, хен бит бей құқымышлы егіт болып сақтың. Әдірек самалайым. Қорәлі, зинхар, әлігіне хейләген өздеріңді йозып берәлі. Фронтқа. Ирімәйі бәргім келі. Аңланық қәлімді. Келді таушың таң мінен. Келді таушың тыңланық қайланық бүктен мінен. Қына әдір. Кетмеген, Аллаға шықыр. Бұна қат мұлланың қаты. Қаріп сайға тұрғайны бұл елі екенсе түрлі ялған. Хүйіклі қатының Фәрзені кәй. Бұл қатты мен Акоптан ядам. Бұнда әштер құрқыныз. Ер ғыу бұялды қан мінен. Не бұлады екен тілі дәрі? Талмана не булды икән теледәрем хау булды пей талмана. Қайда үйірейдің ол? Үм,
Мәгзуме апай. А-а. Мин һезде 9-дан һуңға қалып қайтағыды индірмейім тейнім мі? Миңе фатирға инерге тілеусілер бек көп ол? Мәгзуме апай, біз һуңғы тапқыр. Башқаса олай итмәтпіз. Итмәтпіз, итмәтпіз. Мин һездің итмәтігізді бек яқшы білем. Һуңғы тапқыр иткәртәм, егіттәр. Ишке орынлаштың ма? Яқ, ұнаттым. Нәқ бына башымда арбалар юрей, шаулашып тулқынлы дарялар юрей, аурая тән һәр минутта аурая, нық баса албастылы епшек хауа. Шул хауанан кәудеге шаулап яуа тындыра һәм йоқлата торған дауа. Йоқлағандай бұлды тән идіреп тынып, қалды тек көздер йомылмай яқтырып шул сағында. Йоқланы бұл кәуде теп, я Құдай кетем кәсіпке ауға теп, бір ярықтан сықтыла бір қандала. Юл ерақ иктен қәһәр теп қарғана. Шунда ойлай бұлға бұлғын юл ерақ нишлем хұн, қалға қалғын ел илап. Бір барып етем бір айлық қан алам теп асыққан қандалам қалды қәдем. Эй келәлір ашығып, ашығып, үртініп, қан ісәм бет. Қан ісәм бет йотлығып. Ашыға тұрғас хәл бүті. Тұқтап тұра. Хәл еіп, рәхәт аяқ бүкіләп тұра. Ол көрі, күддер менің нық ялтырай. Ах, харап біш көрхә, типдер палтырай. Қысқырағым дейдер бет хиңе. Уян, әй! Шайғзада, уян, адашаң бет! Кесір Аллам, менің түдімлігім бөтті. Қадыр ұқсығып кетігіне де бақтықтары, үйдіме көрінмеген. Бұна хенің қандала. Қайда көрдің хен оны? Бөте ерді қандала. Мен байым байадым. Таң ата. Е, нем әшілей бі? Уфа. Уфала қадыр балықтан ұқа. Ит юқ, май юқ, үт юқ, аш юқ. Ярмауын юқ, екмәк юқ. Қатын-қыздар көп, еркәктәр юқ. Қыздардың да өлген іске білдәр юқ. Хайраусы бұл-бұлдар юқ. Әйде, бағзалға барып тұрайық Исмаға. Хайырнас! Кемәкен Троицкеға барағыр? Шылай шыл дұстай, қош. Троиц гимназияңда ұрын бар тедер, бәлке хенде ойлар. Юқ енді Шайғзада, менің битпында хүйлешкен бір ұрыным бар. Бағзыма әбекеге сәлем әйт. Ярай әйтірмін. Бір айдан күрешермін. Құш! Әйді, кір сәрбәр, ұт. Таныш бұл, Шайғзада. Мен хіңе хүйлегенім бітәлі. Әбіл мен екі туған хүнгілім сәрбәр. Шайғзада, Бабич, хаумы хағыз. Әмін хүзі бүтінлі екен сүрек көз алдыма келтіргенім ағайымдың хүйлеудәрі бойынса. Несі керек? Мен әді ұлпатырақ, матурырақ деп көз алдыма келдіргейін. Сәруәр! Әмен қарпыш құлақлы, зұр ауызлы, хонтор бір адам болып сұқтым. Шылайырақ. Шылайырақ. Сәруәр, кешіге шылай деп айтылар менді. Шайғызада ол шағыр. Дүріс, шағырға матур болмаға ярай. Біз ғалиялы бірге оқынық. Ол бұнда Троицкіда гимназияла оқытасақ, һәм Ақмолла журналының редакцияңда әшлейесек. Шағыр кішіне ол басма әштәшілерге тейіштір енді. Біз де әшәхілә бұла, ұрын көп. Шағыр Шайғзада, әу мені арнап шығыр сығар аламы? Сәруәр.
Сығыра ала. Күбәләк деп кетіре алмайым, Хандуғастай даушы бар. Хандуғасқа хистей алмайым, Күбәләктей раушы бар. Хандуғастай даушы бар, Күбәләктей раушы бар. Бик матур. Ярай, шығырығыз ташқа батылып сығу менен, бұл шығыр меңе арналды деп мақтанырмын. Біздің сәрвар өзі бек бәлекәс кіна болға ала, бек қайыу. Кәрәк мәгінді. Әрдің хедметтәшлік күні бит бүгін. Мұғалима хам юғары сыныф оқысылары сәскелері хам гүлләм әштеп қойдылар. Үйдегіз байрамға, тұшта демонстрация, үйдегіз. Қазазил дипіндәшірге қушмайдар. Белгілі, ұжмақта тұрды ол әлік. Бар мәләктәрге имам болған болып, ней кәрәк болға оға шыл бар ине. Онда вилдандар оға таяр ине нешлейхің. Қалбіңді ақ үз болмағас. Кәкірі бармақ башта оқты үз болмағас. Мәғлумәт тауфиқ мұнан бірләшмәге сес бұлардың етмәне ол қадіріне. Етмәге арт берді тәңірі әміріне. Шул рәуіш, тәңіріге мәғырланы баш бөкмәге стені алла. Нек мені бойғынмайың. Бұл қадар дәулетті нек ханғынмайың. Еблес әйтті, дәулетіңді ханғынам. Әммә шуныхы бойғынырға кәмхінәм. Сүнкі мен зұр, сүнкі мен нұр, мен ғалим, өз өзімә кескіне бір алла мен. Шында тәңіріге әз бейлі. Әй өттіні, кет хенәләғнәт, көгімдән кеттіні. Шәйғызәді әфәнді, әз мені іште әгізмі? Әйе, іштем, іштем. Ғыфыт ойдарға берем күру екі іште өәліттен бүтінлі юғалдам. Мен әзге келген қаттарды келтіргейнім. Почтальон әзізе бұлмағас, бізге қалдырып кетті. Петроградтағы көк революция бізәлі башланға, біз нешлер бідекен, ұқуызар тұқталыр мекен? Ұқы үлі тамамлануға бара, артабан көз көрір. Әзге қыздар ядамы? Йоқ. Үрімбұрға, қармақ журналын әшке сақырылар. Әбіні ғайыз Әлмұхаметовтан ол әлігі өфілі концерттар қоя, мен сонда болырға тейшімін. Әз кетә әгіз, әкері қасан келә әгіз. Мен келермін, мұтлақ келермін. Мен
Әйде, әйде. Сәлем. Сәлем. Ғазиз менен Шайзада концерттарды бірге қоймағалар, шундай дұр ұмышқа үлгешмектер еді. Шайзада! Шайзада! Құтылайым, әйдер істарын қалып барым, ә? Табаланам, бойызға үлгіруге керек. Шерзада, одоқлама, извозчик күте. Әдеңіз, істәлікке фотоға түші. О, шәп пікір, бұл уақыттар, егеттер, еәткіне, көріп үрген әмін ұр. Хайрлы күн. Добрый день. О, господа. Неме, господа, ты сроду не бывали. Хорошо, конечно, пусть будет Эфенделе. Тут. Әлеге, Зинар, егетелер, егетелер, шығымызға құмылайбыт. Мұстафен, бұнды? Приготовились. Шайхзада, тидірек! Ағайдар! Қайда үйрек, ол? Шайхзада! Емеле? Бұдалтырға келгенің үшін рахмат. Мәскәуге мұ? Тәуді Мәскәуге бар, бірінсі концерт береді де, шынандарым бұрға. Кен яды мені? Юк. Хин күтме, мин яҙмайым. Мин кейәүгә сығам. Шайхзада, әйҙә, мин... Ҡотлайым. Ваҡыт. Ник һыҙлайһың күңелем? Ник юғысын ағыллайһың минең аңымды? Көйҙөрөп һинестән һис ваҡытып сығараһың ахыры йәнемде. Ені бәйләп тұтқанлық бұғауды бік тезігіне өзі алмасың. Аяқасың тұлы тәрән сұқыр бік тез үгіріп кете алмасың түкір дүниеңі. Бұл төзімлі ағылама юққа тамырыңды. Үсін ирікілі алғы күн үсін күрішіп өткер қысқа ғұмырыңды. Мүмкін мі? Бабич? Бабич! Келі біткен, ә? Шыпше, ағыдақ! Мен бі тені нендегін әпсевдерінің астында ятаңды әр сақтанай сақман. Чинекей? Тұхват чинекей. Усал башқұр! Нен алданырығы ескертмедің, бі тені қаршы олар енің, шолай бен? Таныш? Таныш болайық, Сәхи. Сәхи Рахмати. Сәй. Хин келіп яқшы еттің әлі. Юғиха бізің редактор Махмуд Баржани ташлаш ұлықты сылығынды тей. Ана, қармағалда, бізге балық тұтырға келді. Мен айтам, күл-күл көхіндейін танылған кеші ол бізді Бабич. Келхен кел, келмәхен кел, келхен дә кел, келмәхен дә кел, деп өтініп яғғас. Келдім бұны? Чинәкейінен хұрайым, хұрайым, аптырайым. Инді хіздің ұрым бұрды қайырдан қаптырайым. Ұрым бұрда кімдер бар, нинде шайтан ендер бар. Ярып дару халыр үсін, нинде яман сирдер бар. Бұнда хиймеді байдар бар, тәрелер хәм айдар бар. Құйрықтарын көттеріп, Ырғып сапқан тайдар бар, бек көп юан құрғақтар, ұятыдар құрсақтар, алдақсылар есәпіз, ебіп үрі бұрсақтар. Бұрсақтарын алыр біз, есімдерін яғдыр біз, қайда қызық көмілген, әммәхінде қадыр біз, бұлға қалмақ біріхі, қаптыры біз қармаққа, үсі қазан таңғалғын, біз қаптырған балыққа! Ха-ха-ха!
О, табышканыгыз икән. Бана хәзер куркыгыз, буржуйдар. Ана безнең горлыгыбыз караван сарай. Элек-электән монда Бухаранан, Хыванан, Афганистандан килгән каравандар туктай торган булган. Губернатор Перовский приказы буенча башкортлар аксагына төзелгән караван сарай. Шыгыда! Кил! Кил! Әйдә үзеңде театрыма таныштырам. Шырқат театрымынан! Әйдә! Мин атайымдың әмере бойынса килдім. Хед минең кәләшім. Күңелегіз тіләп түгіл мені. Рәхим итіп үтігіз. Юк, юк, миледи. Минең үзім көп түгіл. Мин хезді! Танышма. Валюла! Бабич! Мортазин Иманский! Ширхат театры и таксе! Эббедетин Ментан Шхайнах! Эфле! Веденеев паркында! Уткен ел! Фасадан гайты барганда бедында спектакль унягайнах! Барып түшек! Артистар хинэнь! Өфі сәхнәһінән тиген мәқәләңді біргәләшіп оқығандар да илап ұлтыралар. Әйдәгіз, башқорт әдебиеті кесе өткәрәбіз. Ер, мұң, милли күден тұрған кесе. Тик бұна әлігі менің труппы мәдір түгел. Ләкеме өзім де сәхнәнән бір әніме оқи алам. Тағыла, Ғазиз Әлмұхаметовті сақырабыз. Солай қырымбұрдың башқұрт яштарынан яйылма хор түдірге мүмкен. Ода қайда әй? Біз мұнда зұр концерт ұйыштырмақсымыз әйді. Шәп, бек шәп. Тілейгіз мі? Мен администратор болалам. Үзләу. Уйя! Хәм қаппа қақшы бай өзіттім балам. Бай өсілер мәнді хейләшім. Келешті! Ин буран байды якесе байды ерлағанда менің илағым келе. Мұңдарың ерекке өтелі, елімді тілі өте. Башқұрт халық ердары музыкаль спектакльдерісін бұна мінтеген неге. Бұна мен, мәселен, опера яздам. Операның түп музыкаль мотивтарын башқұрт халық ердарынан алыр енем. Нишләп ятам? Хәзер үк яз! Утлак яз! Юк, бұның өсін яхшы музыкаль грамота кәрәк. Консерватория тамамларға. Эш улайда, күйді алдына келтірәгенме? Башқортостанда опера театры. Мүмкін, бұл бик мүмкін. Бізі халқы бұның өсін негізі бар. Ұлқы байырдар, риуайеттер, ұзын көй. Халық ердарының тарихы бұна хиңе әзір либретті. Әмен драма театр түдірінем. Сов башқұрт түліндегі театр. Башқұрттың милли жүзін көрхеткен театр. Хәм біләхім үш айзада, мен хенің ғаза зилынды сәхнеге қойырнем. Хәм мен оны несі қойыр айкәнін білем. Ол көп планлы, көп фигуралы, гротеск формағында болырға тәйеш. Езік сәхнені еміріп, майданға сығарып мұны. Әйе, дүрі. Мин әлі көптен келіп тешкен заман, әйләнем көрдім әдемдер арғанын. Мин оларды әйләмінен алданым.
Инсан олын алдалау анхат еңіл, сүнке ол бір қатылы, хәм емшақ көңіл. Үз менен иретіп оларды, өзімді изгелерден көрхәтіп, орлығым хептем олардың қалбіне, қаршы келхен өсін Раббы әміріне. Шоғыйы қафтау башын дір хілкетіп, тұрдылар хүйнесіне каруанды көті. Ұзақ өтмей ел дауылдар тұздырып, иблис алдан скрипка қыздырып, тоқта-тоқта ез темірдер қаққылап, бір халға бір артқа сапқылап. Қайхы ырлап, қайхы ғырған келеш, қайхы ырғып, қайхы ер жыртқан келеш. Ей, баралар, ерді бірді. Байымың шәп, құтлайым. Рахман Зәке әфенді. Распутинді ла, большевиктарды ла, бик оста ғуретлігәнім. Иманский ролин жә башқара. Шулай, келешем. Қуан аңылап, әй ватан, біз аңыланы қәлінді. Хені қалып құл башқа, біз жүкләні қәмінді. Әрі шағылы үстіне, міндірір біз даныңды. Біз бидайы хенің үсін. Башқұртыстан яшәһін, Сүмбілістан яшәһін. Шунда тұып, шунда өткен. Арыфландар яшәһен. Сахи! Нимәке? Ошбу көндән алып, біз қолтан яғды қо... Шәп! Бәхет қызы, матур езін асып, үне табан күліп бұрылды. Хаумағыр, қайырлы күн? Ярхып, күпімі шатланғанда... Ғабділхай Еркебаев. Ағыра ол, ішітмей. Шехзады таныш бол, өзі біздің яқшы егіт. Наборшық үшін бек яқшы білі. Яйыра егіттер, менен мензелі аяқтарды йоландырға керек. Агитатор болып. Бабишмен өзі. Шығырдар яды, хау болығын. Демәк баса білігін. Мәдреселі ауқығанда, наборшық болып, ақса ашылай тұрғайным. Неде мәдресен атам оланың? Рәсулия! Ойдың қай аяқтан? Арғаяш олысынан. Арғаяш? Әді арғаяшта бөт әлі ашылай. Бақырамы! Құрметлі әфенділер, Башқұрт мәркәз шураһының бүгінгі ілеші илдә килеп туған қатмарлы хәлдәр менен бәйле. Һезгә мәгълүм буенса, март айында вакытлы хөкүмәт тарафынан учредительный собрание игълан ителгәйне, бөтә Рәсәй халкы ошо йыйынга зур өмөт багланы. Бездә милли мөхтәрәт мәсьәләһе хәл ителер дип өмөт иткәнек тә, әмма өмөттәр акланманы. Вакытлы хөкүмәт һайлаулар үткәрергә ашыкманы, ә инде 25 октябрьдә Керенский хөкүмәте кулатылып, власть башына большевиктар менен болтырды. Олар Мәскәу, Қазан, Хамар, Өфі қалаларын өз қолдарына төшірәләр дә, орындағы халық оларды танымай. Киреһенсә, һәр береһе өз алы идараға күсте. Шуға күрә, бүгін кім хожа, кімгә бойһынырға икәнлеген аңлауы ауыр. Бындай буталса қосырда бердән-бер құтылу сараһы, халық өз мәнфәғәтен өзі қайғыртырға, өз ерен өзі һаҡларға тейеш. Мөмкинме? Рәхим итегез, Зәкә әфәнде. Без мәсьәләгә интеклебрәк караһаҡ, Башҡортостандың ике өлөшкә бүленеүен күрәбез. Уның Өфөгә ҡараған өлөшө большевиктарҙың ҡул аҫтында, Эренбур башҡорттары большевиктарҙы бөтөнләй ҡабул итмәгән казактар менән сиктәш йәшәй. Ошо арҡалы Башҡортостан бер ғәйепһеҙ ике яҡтың һуғыш майҙанына әйләнеү ихтимал. Һәм уны фронт һыҙығы бүлеп үтеү ҡурҡынысы лаянай. Тимәк, беҙҙең халыҡтың бер өлөшө икенсеһенә ҡаршы һуғышырға тейеш була. Юҡ, бының булыуы мөмкин түгел. Сөнки беҙ большевиктарҙа, меньшевиктарҙа түгел.
без башкорттар. Без был бәхәскә кысылырга тейеш түгелбез. Беззең бурыс. Шәхси һәм мөлкәти хәүфһеҙлегебеҙҙе һаҡлау. 2 миллионға яҡын булған башҡорт халҡы төрлө оятһыҙ авантюраларҙа уйынсыҡ түгел. Киреһенсә, борондан килгән ата-бабаларының ер һыуҙарына үҙе хужа булып, сәйәси һәм мәҙәни яҡтан ирекле, үҙенең рухи яҡтан ҡиммәтле нәмәләрен үҙе һаҡлай алырлыҡ. Башҡортостандың йәшәйешенә ҡурҡыныс тыуҙырған элементтарҙы Башҡортостанға күсереүҙәрен туҡтата алырлыҡ үҙ аппараты булдырған көслө ил булырға тейеш. Минең тәҡдим былай. Тупраҡлы мөхтәриәтте ғәмәлгә ҡуйырға тигән ниәт менән Башҡорт мәркәз шураһы ғәскәр төҙөргә тейеш. Рәсәйҙең эске өлөшө буйлап һибелгән башҡорт һалдаттарын Башҡортостанға ҡайтарырға кәрәк. Башҡорт халҡына үҙ яҙмышын үҙ ҡулына алыр мәл етте. Мөхтәрәм милләттәштәр! Кисә Башҡорт мәркәз шураһы илдәге хәл ваҡиғаларҙы күҙаллап, башҡорт халҡы үҙ яҙмышын үҙ ҡулына алырға тейеш тигән ҡарарға килде. Беҙ, Башҡорт мәркәз шураһы, Башҡортостанды бөгөндән башлап Рәсәй Йөмһүриәтенең тупраҡлы мөхтәриәте тип иғлан итәбеҙ. Яңғырап, шаулап сыққан шатлық ерін, фәрештәләр һөйініп тыңлаһын, шатландырдың тәңрем һибеп нурын, Башҡортостан, халық дөньяһын. Ябраил мәләк елпеп аппа қанат, ұсып йөрөһөн Башҡортостанда, хәбәр бирһен тиеп, булдың азат, сыҡтың йәмле, гүлле бустанға. Азат булды ғәзиз каруан һарай, азат булды барлыҡ ерҙәрең. Шатлан, уйна, хикер ярһып-ярһып, күпме шатланһаң да урынлы. Үләм, ташам, тормайым ашам күккә, үкенмәйем инде үлһәм дә, үкенмәйем инде тыуған йортҡа, күкдин ҡарап, көлөп торһам да. Хөрмәтле йәмәғәт, ғәйрәтле ил ағалары, иманлы егеттәр, ике аҙна дауамында эшләгән ҡоролтай түбәндәге мәсьәләләрҙе ҡуйҙы. Автономиялы Башҡортостандың сиктәрен раҫлау. Башҡортостандағы эске идара. Ер, иҡтисад һәм финанс эштәре. Ауыл хужалығы һәм шулай уҡ милли ғәскәр төҙөү мәсьәләләре. Ошоларҙан сығып, ҡарарҙар ҡабул ителде. Бөгөн иң мөһим мәсьәлә. Башҡорт мәркәз шураһының Башҡортостан автономияһын иғлан итеү тураһындағы фарманын раҫлау. Мөхтәрәм делегаттар, мәсьәләне тауышҡа ҡуябыҙ. Рәхмәт! Башҡортостан мөхтәриәте бер тауыштан раҫланды. Түбәндәге ҡарарҙы ҡабул итте. Кем дә кем риза? Мандаттарығыҙҙы күтәреп, тауыш бирегеҙ. Шулай итеп, Башҡортостан ҡарамағында бер юғары мәҙрәсә, бер ҙур музей булдырырға. Башҡортостан хөкүмәтенә кадрҙар әҙерләү мәсьәләһен хәл итеү өсөн юғары уҡыу йорттарында 20 стипендия булдырырға. Шуларҙың 10-ын Рәсәй күләмендә, ҡалған 10-ын сит илдә файдаланырға. Милли фонд төҙөү. Бөгөнгө 20 декабрь көнө Башҡортостандың милли мөхтәриәте көнө тип иғлан итергән. Аппаҡ алтын йырҙарымды йырламайым данлыҡ өсөн. Йырлайым алтын илем өсөн, үҙ туған халҡым өсөн. Саф көмүштәй йырҙарымды йырламайым алтын өсөн, йырлайым тик саф көмүштәй, саф йөрәк халҡым өсөн. Йәш сағым, алтын сағым, ялҡын сағым булһын фиҙа, халҡым алдында минең биргән таҙа антым өсөн.
Һинең менән дусҡай хәҙерлеккесә ғәп һатып, егеттәрсә хыялланып ултырыуҙар бөттө инде. Һинемә ҡаралда ниндәй өмөттәр уянды? Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәт тип иғлан ителде. Башҡорт халҡының азатлығы ғәмәлгә аша. Һин шағир дусҡай, һинең менән хистәр идара итә. Шағир Салават та заман талап иткәс ҡулына ҡылысын алған. Ярай, борсолма. Башҡорт халҡы заманда 28 полк булып Парижға сабарып иткән. Ярай, хуш. Мин һинең хистәреңде ихтирам итәм. Ләкин мин һинең өсөн борсолам, дусҡай. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Бүгінгі ашық ұтырыш Уфа губерниясының татар башқұрт мұсылманнары уәкілләре қатнашлығында өте. Һәм біз ұтырышта қатнашқан абыройлы кешеләр белән артабан өзебез башқарашақ эшләр турында сөйләшергә тиеш. Хәйрле булсын инде. Эш башындагы кешеләргә Алла армас гайрәт бирсин инде. Шулай гына була күрһен. О, Шәйхзадә әфәнде үзе килде. Бик мәслихәт. Һеҙ мине былай ихлас ҡаршы алыуығыҙға мин әлбиттә бик шатмын. Баҫылды бит. Һеҙҙең эй ағайыны, мөмин мосолман тиеүҙәрегеҙ күҙ буяу ғына. Ярлы халыҡтың теләктәрен аяҡ аҫтында тапау ғына ул. Әгәр ҙә беҙҙең милли мәҙәни мөхтәриәтне Шәхзәдә әфәнде ярлылар теләгән аяҡ аҫтына салып тапый дип уйлай икән, беҙҙең бик беләсебеҙ килә. Ялған башҡорт хөкүмәте ниндәй эшләр белән мәшғүл? Чынлап та, башҡорт хөкүмәтенең көнитмеше беҙгә бик ҡыҙыҡ. Большевиктар пролетариат диктатураны иғлан иткәндә, һеҙ Урал Иҙел буйында берләшергә маташҡанда, башҡорт халҡы ҡоролтай йыйҙы, Башҡортостан тупраҡлы мөхтәриәтен булдырҙы, ил төҙөнө. Әфәнде! Дөрөҫөрәге илдә барған ваҡиғаларны файҙаланып, Зәки Валидин ғәскәр туплап, ашығыш рәүештә Шәрек ҡапҡасында ханлығын булдырҙы. Ханлыҡ ойоштороу бай бетсәнең генә аҡылында йәшәй. Беҙҙең маҡсат ярлы, эшсе халыҡ йәшәр өсөн бар шарттарҙы тыуҙырыу. Син нәрсә сөйләйсең, жигит? Башҡортлар, башҡортлар үз мәнфәғәтен генә ҡайғыртау. Шулай бит, жәмәғәт? Килешмәйем. Киләсәктә башҡорт халҡы ғына түгел, башҡа милләттәр ҙә тигеҙ хоҡуҡлы ил булып йәшәйәсәк. Стой! Я секретарь башкирского шуро. Где наше правительство? Где? В тюрьме. Оренбургский вестник. Как в тюрьме? Мальчик, стой! Оренбургский вестник. Ау ба! Бабич, ну кайда? На каком основании вы арестовали башкирское правительство? А, поэт Бабич. Их арестовал оренбургский мусульманский губревком. Они изначально были против нашей автономии. Я требую немедленно их освободить. Да ты что? Сам к ним захотел? Шунан, автономиягыҙ менән уйнап туйҙығыҙмы? Мөстәбәр Николай заманында ла күрмәгәнде бына хәҙер килеп күрҙек, әйе бит. Яғни теләгәнеңде һөйләргә, яҙырға мөмкин булған хөрриәт дәүерендә, хөрриәтең ҡып-ҡыҙыл ваҡытында килеп күрҙек. Ә һине һуң нимә өсөн? Нимә өсөн икәнен үҙем дә белмәйем. Әллә бала саҡта малайҙарым баҫыуҙан борсаҡ урлағанды белеп ҡалдылар микән? Әллә иртәнсәк бер үт өҫтөндә 20 эшләгән бөрсәне үлтергәйнем. Шуны енәйәткә һананылар микән? Шәйхзада, ҡағыҙ менән ҡәләмең бармы? Яҙ. Башҡорт халҡы, бел. Большевиктар, Рәсәйҙең йәберләнгән милләттәре, мосолмандар, автономияны үҙегеҙ теләгәнсә алығыҙ. Бергә берләшеп, ярлы ябағаны яҡлайыҡ тип,
матур вәғәдәләр биреп, алдық декреттар менән сығыш яһап, шул иделгән милләттәрҙе, шул мусулмандарҙы нисек кенә мыҫҡылламаны һәм түбәнһетмәне. Беҙҙе башҡорт хөкүмәтен төрлө кәмһетеүҙәргә дусар итеп, ҡулға алып ултыртып ҡуйҙылар. Һәм беҙ төҙөгән учреждениеларҙы ҡыуып тараттылар. Беҙ илебеҙҙәге алтынды һәм металл сәнәғәтен үҙ ҡулыбыҙға алырға иткәйнек. Беҙҙең ҡулға килеп ингән 8 бот саф алтынды һәм 17 бот көмөштө баймаҡта беҙҙән тартып алдылар. Ваҡиғаларҙың нисек тамамланыры билдәһеҙ. Большевиктарҙың төп принцибы — кеше ҡулы менән кеше туҡмау. Шуға ла беҙҙең хәл көнләп түгел, сәғәтләп үҙгәреү ихтимал. Күп зубаныйҙар, иҫәпһеҙ ҡанлы арба тарталар. Арбалар уттан вә гөрзөйҙән яһалған тәртәләр. Күр ана, астар ашайҙар, гүр ҡаҙып, серегән мәйет, киҫкән әйән, сирҡанат тән һәм сымырлай арҡалар. Күр ана, инсан башынан тау өйөлгән, баш тауы, ерҙә ҡан, ҡандан томан, күктә эленгән ҡанлы ҡул, ҡанлы ҡулда ҡан тамып торған ҡот-осҡос балта бар. Алғы көндән ҡурҡыныс. Зур фәжиғә аңғарталар. Әфәнде. Бұл күндөлі күрерге яғдыған икән. Хаумы, Илдархан, ағай. Кай бұл. Сәғид, ағай. Тарусы бұл. Ұқтай. Кемәк яшай бұл икәнді, күрешесәк бұл. Әдөтіп қайда. Олар, башевиктарды турайдар. Әрге бұнда қалау қауфлі. Қаланан тидірек сығып кетіргерек. Үлімге әдірләніп бүткейніп бейт. Хәтерләйегеҙме, былтыр учредитель собраниела мин агитатор булдымы? Агитация яперны үс мәртәбе үлтерәдылар. Өсөндәле Бабич, һинең шиғырҙарың мине үлемдән ҡотҡарҙы. Список номер 9. Бына улар, Чиникей. Ош бу яҡта. Ҡармаҡта ғына ҡалһаң яҡшыраҡ булыр ине. Шайхзада. Әлмисаҡтан һин шағирһың тип, Хоҙайҙың әмере бар. Әмереңә иттең хилаф мәлғүн мөхиттең йәбере бар. Бұл менің ең зур байлығым. Бір хандық шығырлап тұрған шығырдарым. Бұл дүния менен һинән ертерәк хушлашырға тура килһә, бұл шығырды бастыру хәстәрен һин күрерһең. Нишләп тұрасың? Кир бында ти. Ағайдар! Ағайдар, манда кемгә мөрәжәгать итергә була? Миңә? Кем булаһың? Арыслан. Ҡайһы яҡтан? Аднай волосынан. Мин Әхмәт янағың булам. Ни йомош? Мине үҙегеҙҙең отрядығыҙға алығыҙ. Беҙҙең отрядҡа. Ҡарале. Ҡарале һин. Һиңә ҡорал тоторға иртәрәк түгелме ул, ә? 16-ң тулдымы? 17-м тулды. 17 тулған біреуге. Мен олардан ус аларға тиешмін. Кімден? Қызылдардан. Қызылдар бандаһы біздің ярты ауылды ойып қалды. Атай мен көрші Махмұт ағайды асып кеттілер. Алығы жынхар. Мен яқшы ұғышырмын. Рұқсат етіген қалған ешнептәрді алып шығырға. Ұшу һәм ұшыны егеттер. Типография үшін бұлай тиілгін аяға қалыр бұд деп ойламағайным. Ғабдыға, яңғы шығыр. Ғәскәр маршы. Бұл ханға хенің яңғы шығырыңды һәм бірінсі екінсі полк егеттәрінің батырлығы хақында мәқәлә беріп. Екатеринбург халқының башқұрт полкына бөлек кеткен байрақ тұрғанда тағыла айырым мәқәлә яҙырбыҙ. Шулай. Yeah.
Турагат! Беренсе башкорт командире полка командире ротмистер Амир Карамышев. Хурматлы галенептары, башкорт харби шурыгы рейсы. Беренсе башкорт командире полка Сафта. Афарин. Хайырлы сағатта халдаттар. Хау бул, афендим! Хау бул, афендим! Батыр егеттер. Ир уламандары. Біздің полктар, яңы ғына ойыштырылуға қарамастан, һеҙ үҙегеҙҙе һынатманығыҙ. Ҡурҡыу белмәҫ, ҡыйыу башҡорт милли ғәскәре тип таныттығыҙ. Беренсе башҡорт полкы чехтар менән бергә большевиктарҙы ҡыйратты. Икенсе башҡорт пехота полкы Екатеринбургта большевиктарҙы тар-мар итте. Екатеринбург ҡалаһы халҡы һеҙгә рәхмәтен белдерә. Һеҙ Башҡортостан мөхтәриәтенең һәм демократик Рәсәйҙең ныҡлы терәге. Ҡыйыу башҡорт һалдаттарына дан! Шайықзада? Инерге мүмкін мү? Айдайын! Көп мү хылда арақты? Көп мү елда арақты. Хенің селәуілі екенлігінде білгәсті адресін тағы бына көршіге келдім. Айдай-дай ұлтыр! Мен қады Хожа бекенен сама оралып келем.
Күн сатты. Ленинде қылдай бұлдай болған соқтыштар көрдім. Бір уақытта оқ Мәдінәлі, бір уақытта оқ Әлиәлі, бір уақытта оқ Хакимейла болдым еміш. Әбетянғына, біз бір мәдрасының шәкірттәрі ейінік. Бұнан үс елілік. Әйтлең мі? Хин, Сабырген, Сәләғы, бұнау... Қайырнас. Қайырнас. Бір фатирда тұра ейінігіп. Мен тәуге тапқыр әдге келгейінім. Хин шында мен тәуге тапқыр өзіңдің шығырдарыңды ұқып іштіргейінің. Айға үрләп, нұрда ойнап, көкірегімді нұрланым. Бит ғафу айға етенім мен нұрдарыңды ұрланым. Кім ойлаған ұлсақта? Тұрмыш бөді шылайдып, түрлі ақтарға ташылар деп. Кімдің мандалинағы? Қайса Ғаббасовты қиыны. Ауызы қайда? Түрмәлі ұлтыра. Чықтар оны құлға алды. Бұнда селебілі. Келіп кірдім селебіге, селебіні оталған. Әттір-тептір-септір-төктір бары бір дөне бұталған. Селебі. Сәйфинен қабірдар бар мұ? Бар. Әд бірген? Йоқ. Ол қадыр башқа сарақы шаныстар мен ешей. Хәр кімдің өзі шанысы? Шанысыз ешеп болмай, ұмыз ярамай. Енді мен де ұшы ерді туған, ұшы ерді үйген әдемдер. Әмі шаныстар бұл түрлі. Түрлі күні түгіл қапма қаршы. Революция толқындарына мен кішіге қаршы құрал көтерісін қошылмағайным. Менің де ұшы күреш майданда халыққа айтыр өзім бар деп қошылғайным. Кетерге уақыт. Шайхзада, мен Шарипов әм Бакиев ұлықтарына ғаскер тұпларға командировка барам. Кен қасан Тройске айда? Тройскеға қасан елға сығырға. Бүгін, әдір, менің штаптан келең бұлқақта біләңдір деп ойлаған. Әйін қайда ерінің? Қасим Ғирфановта. Қасим Ғирфановта? Оң ол бит. Әйе, ол қадыр фронттан тіге ғыдығында. Әмі мен оға дұшманыма деп барманым. Мен оға әлікі дұлтыма деп бардым. Бүгін біз Ғалия мәдіресі өреткен езге принциптарға қайанаттыкен көк. Әмін қызғаны сұршыл, мәдіреселі бірге оқыған шәкірттер бірігі екенсені қаршы құрал көтірі. Нестеккен әбіл маған, ол бізге дұлт бүгіл. Дұлт болмау дұшман тегенде аңылтмай. Донилар шул тікілін бұталды, қайғы кәмеге ұлттырғаң да кіші ешкәге ешкән көк, Қасим да қадыр шул қалда үрей. Бұның үсін біз оны ғайыпларға дейшті көл. Әй, Ғабдылхай, Ғабдылхай, бірі уақыт біз бірге еріп кетіп барған арба әйләнуден тұқтаға, біз де шул арба атында қаласақ біз. Йоқ, ең неме үлейің, ә? Туғандар, башқұрт туғандар, әзді ұяты дір әуште алданылар. Әз ұшаны бүрген Вәлиди, советтардан Сібірге қосқан ақ генералдарға хатылып, өзі башқұрт ханы болып алды. Әз атаманды ұты власы үсін, большевиктарға қаршы құрал көтері әге. Атаманды ұты! Өзіңді ас егіп, бұл қаһарман, зәәр сәсіп аршғыр қаһарлән,
Кур, иліңді ялмап, әр яғынан дүрләп янып келе яһәннәм. Яһәннәмдән қайнап, ташып, күпіріп, қалқып тұра уттан болыптар. Сағуй бала түфлі ярхып, үкіріп, ерде илай мәскен үміттәр. Мәңгі хүнмәс ақыры был яһәннәм. Хаман яныр, хаман қыздырыр. Ғазиз илің һинең, әй қаһарман, хаман ауыр көндәр уздырыр. Хис қайғырма, шатлан әуәлгесә. Бәхет еңер әле иншалла. Яһәннәмдәр аша узмайынса, ожмақ табырбыз дип ышанма. Көбәләк деп кестерә алмайым, хандуғастай таушы бар. Хандуғас деп әйтә алмайым, көбәләктәй рәүшім бар. Келем те оғада еттім бет, бұда? Хине, хайны ел қаяқтан ташланы. Хин орама, мен етмейм. Шайғызада, хаума бала қайым. Қалайым сұп кеткен хың. Қадыр, сәй әдірлейім. Қалала қазақтар, әске қатта Дутовтың музыканттар команда тұры. Сәбіренді қабар алған ағыз бар ма? Хин білмейхің мені. Оны бит ақтар атып өлтірді. Ел толып келейінді. Яны кәйі ұжмақтағына болған. Мен ауызалға, құзғаларға вақыт. Бұнан екі ел әлік мені қайран еткен сәруар да өтгірген. Әлігі сәруарға шағыр шайғызада шығыр ядыр енімі. Кетірге уақыт. Өзіңді хақла. Құрқам мен. Құрқам. Құдай анына барам, немәті бәйтірмін. Нешіліп, құрал тұтып, оғышып бері еңтіға, не тейірмін. Құрал тұтып балаларды, Әсейдерді ақылауғы нақты көл ол. Құдай бұны білі. Хен беткіші ерін басу алам деп түгіл. Өз еріңді ақыланым. Еріклі ердің топырағы астында ятқым келі әменің. Адушмандың аяғы астында түгіл. Ерік келер. Ерікті яулар біз.
Колчак объявил себя верховным правителем России. Издал приказ о распуске башкирского правительства. Колчак без дагатты тиган. Милли гаскерды тараттырға тиган фарман бұл. Айдан келіп сықты бұл Колчак тиган, а? Айдан келіп сық қала. Башқұртты яқылайым тип сықмаған дәрінді ол. Колчактың баштану башқұрт гаскерлерін біздің команды өнеқтынан алып, түрлі фронттарға таратуы зұр хайлыға құрылған болған. Тәуде гаскерді үйгі етіп, адақтан автономияны тартып алырға ең ауыл. Жуайынды тұпырақлы мөхтәрі деп көпмі күріш-күрішті. Қазір гаскерді тарқатымы. Артабан ма бұл әрінді? Артабан ма бұл? Колчак құшты тепкіне құралташыла болмаз. Ақ генералдар келелі кеті. Әбізге бұнда яшайы. Халық болып яшайы бар. Әйді, башқаларға ла хүлей бір. Яу Аллам, һинән һорап ярдам ярһып йөрөйөм үлем ауыҙында. Үлһәм, шәһит булһам ҡанлы кәүҙәм балҡып йөҙһөн ожмаҡ ауызында. Ай Агафур, ай Рахман Рахим, рәхмәтеңдән ситкә ҡайырма. Ҡурҡытмаһын мине шайтан режим. Ныҡ имандан мәңге айырма. Раббым, һиңә һығына Башҡортостан ишет мазлум башҡорт аһтарын. Қан бұлыты кетен енді үстен. Алсы рахметіңді ғаффарым. Намыз үсін тәңірім енден кесем. Келтір уағыда, құдырат құлың бір. Башқұртыстан ефен қала тиһәң. Бір еніме, миллион үлім бір. Мені башқұр дивизияны мөзін деп көсіруді құрайым. Мөзінлік вазифа менің үшін ең мәслихат вазифалар. Бүті ерді әдәм хүйектәрі. Тамуқ қабірлігі қайдалыр. Абайлап бас зинхар. Үлгендердің тендері ол, ердің қабығы. Бұл бит бүйік шағыр Альмари. Ахмет Зәки әфенді, біз бәлкі өді бізден қиялдар бұды ұсын барлыққа ғанап, халқы бұды алдай бұдар. Бұна неме бұрсой? Бұна енде ғырауға мен яуап таба алмайым. Хенің ғырауыңа яуапты мен де білмейім, Шайхзада. Дик біз екі ұт арағынан автономияны хақлап сығырға бұрыслыбыз. Шуға көре, тәулігісінде башқұрт ғаскерін қыдылдар яғына сығарырға тиешбіз. Тәулікісінде қызылдар яғына көсеу, башқұрт халқы үсін ұлы хәлекетке ауырылмәс ме? Башқаса сарабыз жоқ. Советтар власы яғына сығарылың несек башқарылуы, әмі біздің язмышында хәлеткес рөл ойнаясақ. Бұны халыққа хингіне еткер алам. Позвольте представить башкирскую делегацию. Председатель башкирского правительства Мстислав Кулаев, адъютант командующего башкирскими войсками Габдрашид Бикбабов, член башкирского центрального совета Мулаян Халиков, председатель революционного комитета Невицкий Борис Николаевич, заместитель председателя Уфимского комитета большевиков товарищ Сиденков, представитель Реввоенсовета 5-й армии товарищ Смирнов, представитель Народного комиссариата по делам национальностей Мирсаид Султангалеев, секретарь, солдат 4-го башкирского стрелкового полка Георгий Карангачев. Вы русский?
Да, я русский. Но я вырос в башкирской деревне и знаю оба языка. Товарищи, мы подготовили соглашение, где указаны наши требования. Первое. Признать башкирскую автономию. Второе. Предоставить устройство внутреннего управления Башкирии самим башкирам. И дать охрану внутреннего порядка башкирским отрядам. Третье. Оказать помощь в формировании регулярного башкирского войска в количестве одного корпуса до 60 тысяч человек, которые в случае соглашения будут выступать против Колчака. Башкорт халкы. Һиңә бер һүҙ әйтәм. Туған ел, бүйіклі халқам, ғайрәтлі ел ағалары, иманлы егіттер. Башқорт халқы бүгін тарихи вақиғаның шахиты. Саяси ихтияжды күгаллап, ел яғмышын хәстерләп, біз советтар власы яғына сығабыз. Яулаштарым, батыр ғәскәрім, Ил алдында Құрән үбіп берген антыма, мен хуңғы хулышымаса тоғыру қаласақмын. Ишан бұға. Қызылдар яғына көсеу, башқұрты хәләкәттен құтқарудың бірден бір юлы. Кисәге душманына бүгін барып баш халу. Мәсхәрә. Башқұрт халқы, Һиңә бер һүҙ әйтәм. Минең әйткән һүҙҙе тыңлаһаң, мәсхәрә. Зәки һеҙҙе һатҡан тигән һүҙгә ышанмаҫһың, алйот булмаһаң. Дутов яҡлы булдыҡ шуның өсөн. Дутов беҙгә ҡорал биргәнгә, кәрәк кейем, аҙыҡ, аҡса тағы биреп торам тигәнгә. Бына хәҙер донъя алмашынды. Беҙ ҡушылдыҡ яҡты хөрлөк яҡҡа. Дутов ҡайтты ҡара нәҫеленә. Уйлап ҡара, башҡорт. Аҡылың менән ҡайһы тараф һиңә хәйерле? Анау түрі яман дутовтармы? Әллә большевикті архайырлы? Әмі уландар, біз бұны тілейбізмі, юқмы? Біз бұны ішлерге тейішбіз. Большевиктар әйтә, бұл дүняла ярлы халық үкімі үрігін тип. Ярлы ішселердің хас душманы, буржуйдардың тамыры құрығын тип. Большевиктар әйтә, ярлы халық рәхәт яшәһін тип. Ирек туып бұл дүняға, тигіз яқты күндәр яһын тип. Мәңге бирмәҫ башҡорт һәм бирҙермәҫ. Иле өсөн янған һағышы, үлһә үлер ғәзиз ере өсөн. Әммә тере ҡалыр намыҫы. Ни өсөн беҙ ҡыҙылдарға күсәбеҙ? Тукта, тороп тор, ҡайҙа китең? Тороп тор! Құдай хіне ақлан. Шәхзада, телеграмма. Егерменсе мартта башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Кремлдә Үҙәк Советы власы вәкилдәре менән осрашып,
ике яқла келешуге ерештілер. Милләттәштәр, біз ниһайәт күптән көткән хәбәр алдық. 20 мартта башҡорт хөкүмәте вәкилдәре Улайан Халиков, Ғабдрашит Бикбабов һәм Сислав Кулаевтар Кремлдә Үҙәк Совет власы вәкилдәре менән осрашып, ике яҡлы килешеүгә ирештеләр. Иптәш Ленин тарафынан ҡул ҡуйылған был документта автономиялы Башҡортостан, РСФСР составындағы тәүге Совет Республикаһы тип таныла. 23 мартта «Известия все газеты» был келешуды бастырып, бүтә Рәсәй халкына еткерде. Біз автономиябызды алдық, милләттәштәр! Автономия немә була ул? Шуны аңлатып китәң соғылсам. Автономия, бер һүҙ менән әйткәндә, ул азатлық дигәнде аңлата, милләттәштәр. Біз хәҙер Рәсәй составындағы тулы хоҡуҡлы республика, үҙ еренә хужа булған, үз урмандарына хужа булған, үз телен һаҡлап ҡалыуға хоҡуғы булған Башҡортостан. На выход! Зәңгәр күк тажым, сыбар ер тәхетем, үҙем азат йән, аҡ ҡояш бәхетем, йондоҙҙар һәм ай серсе дуҫтарым, һандуғас турғай, йырсы ҡоштарым, сыҡһам сәхрәгә гөлдәр, үләндәр тәғзим итәләр биреп сәләмдәр, йән сәсәктәрем, гөл ҡанаттарым оса янымда күбәләктәрем, Латиф ел саватип мәрхәба, һөйөп иркәләп йөҙөмдән үбә. Менһәм тауға, их, осайыммы һуң, бөтә офоҡты ҡосайыммы һуң? Гөлдәр йылмайған, ҡырҙар нурланған, бөтә ер күге нурға сырмалған. Шашам, ашҡынам, шатланам сикһеҙ. Азат мин, азат, бәхетем офоҡ.